Evet arkadaşlar şimdi Hangisi? yanlışlarımı göstereceğiz. Bekle. Ya. Sözel bölümde 2 yanlışımız çıktı. Maalesef. Ama Şöyle bir matematik tane inkılap. sayısını fullleyeceğiz. Böyle üstü okumaya gerek duymadık nedense çok bilgili olduğumuz için. Mal oldu. Öyle yani. Dinde de full gidiyor. Bunda da biraz paragraf sorusu gibi bir şeydi. Hiç yanlış bence gayet okey. Türkçemiz falan full yani. Bu kadar.